Vila, vilo, daj da zapjevamo, a što ne bi kada dobro znamo. Ja ću pjevat, ti ćeš cvijeće brati, sučin ćemo braću dočekati i darovat našu braću milu, Pavelića i družinu cilu, kada dođu u našu državu i slobodnu donesu zastavu. Falte Boga i ptice u gori, i kogodir hrvatski govori, kad nam smače Aleksandra kralja. To kralj nije vezmaj od proždera, što ga jure ubi kod jezera. Zmaje Jurin zadovoljan bio, kad bi ovcu s djevojkom pojeo. Paco je zvire opastije, što no nikad zadovoljan nije. S kraljskom krunom na prijestolje stupa, u Hrvatskoj on se krvi kupa. 15 godin državom je vlada, smaknu ljudi 100.000, je još više od 100.000 svota, to mi nije zapjevat sramota. Jadne majke u žalosti ciče, ispod ploče i crne zemljice, krv pravedna prama Bogu viče. Ti si Bože pravica jedina, molimo te smakni dušmanina. Bog milostivu molice dade i naš krvnik jednu mrtav pade. Na 1900. 34. bila je godina, baš na 9. sveta nam svanu, listopada u jesenskom danu. Božija ga sudbina povela, u Francusku brodom do Marselja, u Pariz je putovati htio, od mudraca pitat savjet brate, ja kako će pokorit Hrvate. U Marselju sađe s parom broda, tu ga mnoga dočeka gospoda, silna straža to ti nije šala, i ministar izvanjski posala, tu ponizno skidaju klobuke, go sa gostom fata se za ruke, svak pozdravlja goste kako valja, sam Bartolu Aleksandra kralja. Aleksandra kralju od Srbije, sa Hrvatim kaži kako ti je, hoće ostat s tobom ko Srbija, ili se odsjeć ko od nas Belgija. Aleksa se na Bartova smije i kaže mu to moguće nije, svak se mora meni pokoriti, ko jagnje mora miran biti. Već Pavelić i klete ustaše, najviše ni oni dodijaše, piše uvijek i atentat šalje, i on doće uzmaj ove žvalje, dogovori i u aucijede, i još mnoge nastavi besjede. Misli ja moram poći, baš na račun danas Bogu doći. Aut pođe, narod viče slavno, a nađe se jedno momče glavno. Glavno momče ne znam mu imena, što učini Bog mu oprostio. On u ruci aparat držaše, a cuhoda slikati htijaše, i u drugoj kitu cvijeća nosi, i samo krezdacu pokosi. 3 reda straže preskočio, do auta dok je doskočio. Zaskoči se na aut sa strane, baš ko pčela kad nam je prijane. Zdravo kralju, kitu cvijeća pruža,
ruža i samo krez kraj mirisni ruža. U brzini komunja s nebesa pa opali svoga samo kresa. Tri su i cacu pogodila i svaki mu smrt su donosio. On bar to ubit nije htio, ali je ranu krozacu dobio. Oficir je na konju jašio, po glavi ga sabljom udario. On se smanta i na zemlju svali, paritaca oko sebe pali i par osoba teško je ranio i u glavu sebi otpalio. A Francuzi boje se ustaše, pa na ležeću njeg zapucaše. Aleksandra dok su obžalili i junaka u ćošak smjestili i da Srbi oko njega rade. Tajna da se od njega saznade, pitaju ga tko ti je platio Aleksandra što si usmrtio. Kaži braći pravo ime svoje, pomoćemo roditelje tvoje, pomoćemo svakom tvome dati. Što je junak to ne znade niko, pogledaj i mrko na popriko. Vi psi jedni duše ne imate, na miru mi umrijeti ne date. Nisam srpskog hajdučkoga roda, život nisam za dinare proda, već sam htjeo smrt krvniku dati. Smrt sam dao strašnu krvoloku, sad ću umrijet bez suze u oku. Kelemane ime tvoje tajno, Hrvati te proslaviše slavno i slava ti među Hrvatima, dok na zemlji jedan Hrvat ima. Glas se prosu isto ko istopa, za 2 sata znade sva Evropa. Srce srpsko i francusko plače i nemilost svak na noge skače. Po francuskoj sva lica sumnjiva, tko si što si svak se ispitiva. Tko je krivac marselskog zločina, a zločinca imali su blizu, jer Puniša bježe u Parizu. Što Radića ubiji drugove i ucvili hrvatske sinove, jer je kugova kroz sva srca hrvatskih sinova. 20 godinu dobi robije, a robija u Parizu nije, već se blago od podmite krije. Tom je kriva i francuska škola, Aleksandar i Pašić Nikola. I kad je se Pašić pokajao, pa Radića ubit nije dao. Odmah ga je Acan otrovao, u kafi mu otrov crnoj dao. A kada je otrovo Pašića, vlast pridade na Vukičevića. Vukičević na to je pristao i Puniši povlasnicu dao. Da Radiću tešku smrt učini u prokletoj narodnoj skupštini. Iako i pogubi što veće, da on na smrt suđen biti neće. A samac Karađorđeviću, on Puniši obeća Račiću, da će njemu dobru pomoć dati i od smrti njega učuvati. Sa zatvorom što ti se dogodi, bit će bolje nego na slobodi. Čim se kćerka rodi ili sine, i tebi je manje 3 godine. Niko tako platiti ne može, ko kralj srpski svoje dobrotvore. Pašić njemu brata Đorđa krunu, on
Пашич у смртну чашу клону. Onda mrtva kralja postaviše, na paru brod Dubrovnice zove, što ćeš njime do Splita da plove, oko kraja valovi bućkaju i Hrvatim glasu godan daju. Kralj se mrtav vozi preko mora, to je vaša od slobode zora, krvoloku čas posljednju dajte i svakdi ga mirno dočekajte, jer su na nas koji tigri ljuti, pa se može buna zametnuti, Pavelića zapovje čekajte, pa svu snagu protiv Srba dajte.